Ассаламу Ӏалайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша войла шуьца, къамел дерг Дауд ву. ДоттагӀий, вай дӀадаханчу кӀиран чохь хилла долу керланаш а дуьйцуш, шуна хьагуш волу снайпер тухуш, йоццу видео йоккхур ю тахана, кхин а ала лууш цхьацца хӀума дара сан шуьга, хьовсар самукъане хуьлийла шу, Дала мукъ лахь, дӀайохуьйту вай видео. Цхьацца болчеран гӀуллакх хуьлу иштта пӀелг тоьхча, суна хӀунда ца хуьлу те? ГӀуллакх хила моьтту суна. ДӀадаханчу кӀирнах йиъ Аргун йийцар бен гӀуллакх боху бац гӀазкхаша, чӀогӀа Ӏадийна уьш Аргун. ХӀунда аьлча 10-гӀа меттехь йолу Аргун хьалхара метте яьлла цецбевлла уьш дуй. Иштта цхьаъ и ду. ШолгӀаниг хӀун ду аьлча, шолгӀаниг вай тахана кхана хила езаш йолу стримаш яри, тахана низамца хьадогӀуш вай Евро Warface тӀехь хила езаш ю. Кхана гӀазкхи Warface тӀехь хила езаш ю вай. И вай ца хила там бу аьлла хета суна, хӀунда аьлча вай хьошалгӀа кхайкхина ду, доттагӀий. ШолгӀаниг, соьгахь йолу снайпер ю-кх. Снайперах лаьцна дийца сан хӀумма а дац шуна, вай дӀайоьдуш бой ялахь, цхьа ши-кхо хӀума доцург. Ши-кхо хӀума ду, тата ду хьуна чӀогӀа, юхаеттар кӀезиг ду хьуна, тӀаккха цхьа жимма босс хаза бу эр ду-кх вай. А вуьшта урон я яц шуна. 245 бен. ТӀаккха 70 ген туху аьлла, иза ду хьуна гойтуш. Эвелин цига хьаван марзвелла. Цуьнан меттиг бакъ доций хаийта деза вай цунна. Иштта, и ду-кх тӀаккха. ХӀинца хӀораннах вай хьахийначунах, цхьа жимма дехо дуьйцур ду вай. Уггар хьалха Аргун. Аргун юьйцуш, юьйцуш ваха юьллуш яц гӀазкхеш. Цхьа жимма, шу цӀена ловза ца хьовсахь, аша чу кхуьйсуш йолу видеош баккъала цӀений яцахь, шуна цӀена хир ду со, шу тешаш, шу стрим яга цхьа кӀеззиг хьаьжира со. Вай Warface чохь болчеран юьхь ма яй аша гойтуш ерг. Иштта шу хьалха довлуш ю, 10-гӀа метте шу ваха кхийсина долуш ю, шу хьалха довлуш цецбевлла и нах дуй. Ца лало царна. И стримехь цхьамма ала а элира, мила вара дага ца догӀу суна, и запись, стрим ша еш верг вара моьттуш ву со. Цо элира, тхо дика ца ловзар, тхо гӀо ловзар дац и, тхо нохчий хилар ду аьлла. ЧӀогӀа дика элира. И ду шуна ша дерриге, кӀентий, шу Дала аьтту бойла. Шу дика ловзуш, хаза хьадогӀуш ду. КхидӀа аьттонаш хир бу шу. Дала аьтту бойла шу. ТӀаккха шолгӀаниг вайгара снайпер яра вай хьахийнарг, снайпера суна ца гӀазкхи Warface чохь ван урон чӀогӀа ю моьтту суна. Хьажа хӀокхунге хӀокхе ван марзвелла ван. Ас хьажалахь цунна хӀун да. ГӀазкхи Warface чохь хӀокхунна урон дукха яра бохуш Ӏаш ву со. ХӀокху чохь хӀун ду ца суна дуй. ЧӀогӀа кӀезиг хетахь я иштта ялахь аса ма дийца бан йитна яра. Во. Иштта, сих-сиха юла а ца юлуш, етта езар. Иза дика догӀун, ара юха еттар дац хӀокхунна. ТӀаккха урон жимма йоккха елахьара, мах а бацара кхунна. Снайперх дерг, эр ду-кх ас. ТӀаккха тата. Хьо хӀун дан воллу, уллехь тухуш хазахь. ЧӀогӀа герз хетар долуш тата ду хьуна. КхидӀа ца дийцича. КхидӀа дан хӀума дац. Граната йогӀу. Со хӀинца хӀокхахь кӀелхьара хьа а вогӀуш ву шуна хиъча. ХӀара сих-сиха дула ца дезаро кӀелхьара вогӀуш ву. Лайн мижарг тоьхна вен ма вий цо ме. Кхин хӀун ала лууш вара со. И шайн комментареш яц, бехк ма билла, Дауд, хьуна ловза ца хаьа бохуш йолу. Уьш шайна Ӏадитараш. Warface-ех ловза хала дац. Хетий шу? Warface-ех чехка ловза везаш ву. Со сайн цхьана хенахь сайн чехка ловза, со сайн атталлин. Цхьацца йолу хенахь ловза а ца ловза со. Баба, Дауд, хьуна ловза ца хаьа, ахь бехк ма билла. Ша-ша бен ца олу моьттуш. Дика ду, ловза ца хаьа суна. ТӀаккха дӀадаьллий и цу тӀехь? Дера даьлла-кх. Доц олу вай хьахийначарах. Тахана кхана хир йолу стримаш, уьш хир яц а элира вай. Аргун кланерчаьрга дистхилира вай. Вай герзах дерг элира-кх вай, ма-дарра дийцича. Канал тӀе дӀабазбеллачаьрга 1000 стаг кӀезиг вац, уьш дуккха бу баккъалла, ас хьалха кхин видео къаьхьа ца деш, цхьа видео чу кхоьссина, 1000 гулвелла вай аьлла, дита а дитира иза. Баккъалла хӀокху видеога чекхъяьлла ас хьовсур балахь уьш нагахь санна, доккха баркалла а ду шуна. Канал тӀе дӀадаздаларна, вайга хьовсарна. Со сайн самукъаннина лелаш ву со. Са самукъадолу хобби олий, видеош йохуш самукъадолу са. Самукъадолуш ца хилча, шуна хӀара ган лаьий, и сайна хууш доцуш, ас уьш йохуш хилча, эрна хуьлу сан ша дерриге. Гранаташ яц, уьш дӀаяхалуш елахьара. Иштта ю-кх РК-14. Снайпер. Шайн нагахь санна кеп-кепара татанаш герш я самукъадолуш далахь лелае, ас кхин хӀара лелае аьлла шуна весет ца до шуна. Коьртах етташ лелла вер ма вац хӀара. Шайн оццул пайда боцуш урон цу тӀе коьртах а йиттича-м нийса а дацара. Дера дацара. Муха еттар ю иштта? Сих-сиха. Юла ца еза. И ду дика. Хьовсарна баркалла, шуьца къамел дийриг Дауд вара, Дала мукъалахь. Вай тахана кхана стримаш ца хилахь нагахь санна боху шуна ас. Оршот де, понедельник дуй иза. Цу дийнахь меттахӀотто хьовсур ду вай, Дала мукъалахь, мегаш дуй? Дика хир ду. ТӀаккха йо, баркалла шуна хьовсарна, шуьца къамел дийриг Дауд вара. Цатам волуш соьгара даьллачун къинтӀера довла, Дала мукъалахь, кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеош тӀехь хезар ду вай. Ассаламу Ӏалайкум.